Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӗтӗм тӗнчери хӗллехи универсиадӑна хутшӑннӑ Лана Прусаковӑпа тата Дмитрий Мулендеевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш спортсменӗсем ӑмӑртура лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Лана ылтӑн ҫӗнсе илнӗ, Дмитрий вара арҫынсен хушшинче иртнӗ ӑмӑртусенче пиллӗкмӗш вырӑна тухнӑ. Спортсменсем республика Пуҫлӑхӗнчен Чӑваш Енри спортпа ытларах туптанма май паракан объектра пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетсе пуянлатма ыйтрӗҫ. Паллах, ятарлӑ вырӑнсем ӑсталӑха ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленнӗ чухне тӑхтавсем пулмалла мар. Кашни кунах тренировкӑсене тухмалла. Республика Пуҫлӑхӗ спорт объектне ҫитес вӑхӑта хатӗрлеме тӑрӑшмаллине каларӗ. Ку ӗҫре Чӑваш Республикин спорт министерствин ытларах пуҫарулӑх кӑтартмалла. Чи маттуррисем хисепе тивӗҫ. Михаил Игнатьев Лана Прусаковӑна тата унӑн тренерне Никита Васильева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысларӗ. Дмитрий Мулендеевпа Валерий Васильева Тав ҫырӑвӗпе алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Павел Ритков.